Mas marihita salhu na paparano putta na marsangapi. Di sona nungain nalaho mengelusi akka komen na masuk to YouTube na binainon. Jala adong ro komen sian ise panggora-goranya inam Kintani Gultom. Ataho dainang ma dia ma komen nai asania lusad do tinggal. Mas carita ho karangammu do hobo. Oh. Unang di paksahon gabe hira fakta. Oh. Saya hira na di bereko siya benua gijang na niulahon ni opung si Raja Sona. Ay ma pulong na te. Gabi ma. Asania lusan. Wah, tahi ate. Songoni mapulong ma te amang. Gabi ma gabi. Songonod do sirohonok kutudano. Harak do rohak ku amang adong diho rohan namar panuk kunate. Sedia do dapok mu si songonon. Manang sedia do dapok mon hudip purulaw songoni pulung mu amang ate. Omma sada bukti manang sada pertadda. Jalang mamula hulak yamang pinabua marhite YouTubon. Odang hatakko namang dang pelukon dang dokko namang daw. Omma sada pertadda manang sada bukti bahwa opung taraja parutala nasangapi opung taraja panuturi opung toddi rup do putta si Raja Sonang padiangani si oloi pudai naung ro marhuta-huta manang mamudai pada tahun 80-an mas seliling marhiteho siauna manang seorang anak. Nah, itu amang dang na pamalo-malo nau manang dokod daw. Ala itu tuh zaman songonarion marhitehon maju ni zamanos songonari amang masani akkana marhapi-hapi on jala binege di HP ni akkadongan di YouTube na binani akkadongan ngamar nga asing akka pulungi idon ni ulak komo namang marhitehon maju ni zaman songonari ni ulak komo namang muse dang namamuk kabyo namang dadaong namangulahi namon nung nga adok kiari Dang namar sarita. Jadang nang macaritaho na ma mangulak kon nang ngadong hiyad do patak kason gariadi na namang lasmanya rohamate dang dibigi ho amang dang sahat tu si pariom mo amang dang itonggor ho amang tikinaro o putay mamudai tu Portibyon pada tahun 80-an ni ulak ko mamuseo namang hudip puro hamolate honom mo amang adong pudai songoni marpanuk kumani aku amang ade siya dia dapo mo namang buasa gabi songono ay songon na di rohamido nang di rohakku adorang soro o putta na sangapi mamudai tu Portibyon namang alay nang ro o putay pada tahun 80-an ipudai pinasahe manusia mang marhitehon maju ni zaman songonare ido amang dang naaw na pamalo-malohon manang dokko jala mo siya mang la hatani si tubo-tubo majo tadokon hita sendiri jo hita pakke jo akiuta sendiri jo amang dang si Raja Sonangi jala ngamule-hula ko peluk ko namang si Raja Sonangi adong do ba among niyo namang bohana dukar siya dia do arwa pung ta si Raja Sonang bohana mapunta siya bulu no namang manang matete sa langit kan adong do inong niyon adong do panutun niyon o dukar siya siubeni o putaboro adong do inong niyon inong na boru si bulu namang hahana adong edak kola ni mana ku Portibyon adong do hahana ima si Raja Humirta pon hita aku ido hita dokon do padiangan ibotona adong damang tulu ima si Saroding buru padiangan sinahot buru padiangan si Menahina buru padiangan ay mo asala pijil wala ni mana benot tamang dang marmarga asa taboto dang tartotod dit na sugo tamang akahatat na sa madokoni na sodong marga no putta si Raja Sonang buasa amang benot tadang marmarga si Raja Sonang sala ko baba na adong among na adong bapak na marga padiangan berarti anak na marga padiangan anak adong marga padiangan si Raja Humirta marga padiangan among na isi
Raja Parutala pediangan masangapi. Bapak na manang among na marga pediangan. Ba anak napi betul marga pediangan namang. Jadi nani udutun ni nani tu na geleng ni oputta si Raja Sonang oppe. Molo marga pediangan do oputta si Raja Sonang geleng noppe kan nga pasti nga wajar marga pediangan do mang dah. Dia kanaolo. Dia kanaolo mang dah. Dangan ong sipaksa. Jadi ingo ko siya mang. Dihalak karistel. Itadahora mang manang ditadaroham dayo. Alana mo luhudo no itadahora mungkin itadaho ya memang. Ale itadaroha tak Tuhan Yesus. Ise Tuhan Yesus di didokon Kristen naman anak ni debata. Salah ko Tuhan Yesus nunga anak ni debata. Dang do pisuruan da. Dang do pinaposo. Unga anak ni debata Tuhan Yesus. Piga mang sisianna. 12 teh. Na 12 sisian ni Tuhan Yesus on dang sude ganup na 12 manghuto ni mana. Maanak ni bata Tuhan Yesus 12 do sisian na manang muri namang dang maratus mang na puluhan 12 do tukaraw yadong do na manibulate. Jadi somoni do nakita do amang na mabigi poda no putta raja na sangapon serong de takpa jala muse. Adong do ya suku-sukun ni poparani tu opung tanah sangabi. Ay buasa adong opung na jaha iportibionin na. Buasa ipangulu panopay na jaha dia tein na. Anang ko niya burjuma sudia ti opungin na aliaha me ban oput tanah sangabi na bisuki mangalusi poparanay. Paturuk may siyamang alana ikommarisi do sugot garuan na duay. Ahamang diboto amang garuan na duwe na nidok nyoput tadi siamang ikom marisi do sugot surgo hasonangas sa liling-liling nai dohot api pangarosongani manang api narokwe ikom marisi do sugot emang aliw na kaciro amang da jadi ima pikir da amang may dia do isi omu sugot amang terserah oma alana mangisi isugot amang dia tod dinizol may amang da jala apa nani ulahon ni zolma ditikki ngoluna bebas songonari bebas ala itu tu majalo hasil pangulahon ni daging taos songonari dia todita sugut jadi pikiri damang mai jadi mabay tuppel tu todi sugut akula tod songonari pangulahon aton jadi pikiri damang mai tu dia do isiom musugut dia do garuan na duwe bahona musugut amang da ali mo tuk songon naga posipe atas sotik masih lumang mahita jala ido hobar namang ima sido honok kutu damang oras mah di damang jala adong do penang kan om mararti ni kan nenay saya hirana di bereko siap benua gijang nani ulahon nyopung si Raja Sonang gabi tutuk gabi ima teh jala dang alani nani bereng alai dia mah boy berengok ya mang alai holanon adong haporseaon. Adong keyakinan di iba, adong keyakinan di zolmay. Alana songono. Hona humna do sugot yak kan merdu sa songono jala. O manita puluk kuno naman. Adong do api narokko inna, adong do surga hasonangan sa liling-liling na inna. Ibereko haroy amang. Iber kala kiristek karoy. Ibereng ka naman dokko ni haroy dang ibereng ikan. Alai adong haporseaon ni di mana jala au petu ngaman adung hapor seau dia doh keyakinan jadi ho peman pakai mahrohommu ya dang adok kapor seamu amang ho mana gok diho amang pakai mah iroham itu si doh nok kutu amang dak pala gajang-gajang nonang ati amang ate songo di majo si doh nok kutu amang alana songonon ai do sarong hatai na madok hapor seam miro pelu ho kosogut inna je pikirida amang mete oras mah di damang gabi terus sedenang adong do penang timbul gultum do kedenang boru arito nang do dialap opuk tangtu bapediangan gabi mamang atau orang mas jala panggora-gora mo pemang baga ate tibul darida takok ban mamang lebu patarida mamang hati goran ni oput tayate songonod damang molo pangulian ni oputta toga padiangan anak patuluhon ni opung ta si Raja Lutungi jalang amula ula ko kudok ko namang da
na niala nyo putta to kapadiangan mangala buru melew do amangda siapa para nyo putta sila uraja. Jala tung adong piamang terbereng manang diberek ko piamang digurek to ditugu na di tanah uratan na dituba na di pulo samosiran ibaik di si pangulian nyo putta to kapadiangan buru sagala jala aw pen nung ngamar mang di siamang nung ngamar wari jala nga tudok ko niya tuaka na tua na di sinoni alay dia may do asira mang nga sanga diguret to ni inna na suharpe bulu ya mang tarikon na may ang guadang doho dang doho manarik ya mang da mulut alana awa mang jol maperdosa daw di portigon jol manalea say mahola na perdosa unang dohot dosai huapehot to puki dohot tu na borokki ilo si dohon not tamang da molo opungta tuga padiangan mangalak buru melew siapa para nyo putta sila uraja. Jali molo na targurek ditugui ibay buru sagala halaki ma di siamang alana ngahobabe si buah-buah iya dang denna lo mo na may si jala buy do benok ku delan na manang bukti buasa buru melew jala buasa dang toho molo buru sagala budo jala au ngahobabe buah biamang ali molo rikko idamang bupe hita mulu buy langsung kita makataya mang da iro silo honok kutu damang molo tungadok piamang na orang takas buy pehita marsipatakkasan tujulan na mangda lebih dinggap kita muluboy padupak manang langsung marpuluk kita oras ma dak kadamang do dainang oras